Guys, may gata tayo. Niluluto ko yung gata guys. Kasi magluluto ako ng ubi halaya. Yan guys, may ubi tayo. Lagyan natin ng star margarine. Yan guys. Star margarine. Then sugar. Then milk. Haluin natin guys. Then imimix ko dun sa gata ko guys. Ayan. Lagyan natin ng konting tubig guys. Then halu-haluin. Ayan guys, lagyan na natin itong ubi. Ito na guys, luto na yung ubi natin. Ito na guys, ang ating finished product. Yan, ubi talaga yan guys. Ito siya oh. Taran! May natira pa guys. Lulutuin ko ulit sa susunod na araw. For next video. Walang food color yan guys ha. Take note. Walang food color. Pure po yan. That's it guys. Thank you for watching. Have a nice day.